Happy Mother's Day. Unboxing khainai, obo tini no sok paimani. Obo ekdom ani chakha bangma swnani cup korom. Sari kaham, haini hai lamsok phiro ani vlog o. So, tabuk hwnkhe sari kaham no hinjinai, tamni hwnkhe tabuk dam tongkha sarikni 4ta. Hwnkhe ang tabuk duty ni hai tukui musui kisa rest khaina hinwi tabukno tukui musui paidrop, bokhorok bokhorok sui tukui paikha, lengsukha tini. Hwnkhe o koyek din time kwrwini bagwi vlog bo rwui maya wngwi tongkha. Hwnkhe lengjak tini mai se chajak, mui kisa khopni khopni chai thangmani. Hwnkhe tang mai bo chajak kho, hwnkhe watwi wai tongo tini, tini hwnkhe to second Saturday Sonibar, tini hwnkhe 10 tarik May, May 10 tarik ta bo ang tini vlog khai tongo ta, hwnkhe o vlog buphuru jani rijak to saimaya kho, hwnkhe somoi kwrwini bagwi vlog rok edit khaimaya wngwi tongkha. Hwnkhe tabuk sarigo watwi wai tongo ba cha rok kisa khai nanglainai hinwi uansugwi tongo. Tak tukui musui to paikha, kisa rest khainai, hwnkhe vlog khainai kisa ani uansugwi vlog khai tongmani. Bar change khai rikha. Ko bed rok, bedsheet rok change khai rwbai. Oro hasing, elaichi, chini ri paikha, hwnkhe tabuk cha pati risinai. Tabuk hwnkhe iko ang cup o khainai dudh powder rwkha. Hwnkhe ang khe mo hai khe wngko cup o dudh powder nawi galugwi wngko khichono ta dudh wngko cha o rwo ta. Direct cha o rwkha hwnkhe budul budul wngo hwnwi ang khe swkang cup o nawi iko amtwi khe cha bai kaham khe mix khainai o jaga khichonwi rwo ta. Cha o ri rwo ta, mane direct wngko packet ni cha muthungma jaga o riya, amtwi khe galugwi nai khaio ta, hwnkhe iko kaham khe mix wngwi thango ta dudh cha hwnkhe. Iko tabuk khe ani cha ready wngkha, hwnkhe bono dudh rwmani kisa kutuk riwi nai karinai ta iko. Hwnkhe tabuk kaham khe kisa mix khai rwkha dudh rwmani pore, hwnkhe tabuk khai ani cha ready. Sarigo cha muthung pai baikha, tabuk cha nwngna nai tongo. O koyek din khe chwng cha nwngjagwi loiwi tongkha. Hwnkhe tabuk cha nwnglaigrana. Ko cha uro tongkhu ta. Ani chakha bangma swnani cup kotorma. Tabuk hwnkha khe ang nokni bwskango kaisa Meesho ni parcel unboxing khainai, obo tini no sok paimani. Obo ekdom trending, tai khe onek common wngsuka mo top kaisa ang rwmani Meesho o. Hinkhe ang bo purchase khaisinai hinwi rwmani. Onek common wngsuka bo, hinkhe tabuk unboxing khailaigwna. Bo bahai sokpaikha naigrana, hinkhe norokno bo share khaisiwano. Hinkhe norok omoni link nangwi tongkha hwnkha khe comment khaimano, norokno ang link di rwano. Hinkhe aswk kok saya kwrwi haidi open khailaigwna unbox. Tabuk unboxing khai tongo. Bo omo hai sokpaikha nailaigrana kha. Haida na. Hinkhe iko ang unboxing khainai chumui nakha. Hinkhe mane ekdom perfect no kaham no sokpaikha, quality rok, material rok bo kaham no sokpaikha. Ang khai Meesho ni bahai sokpaino hinwi tongmani, but ang tabuk suk jora je Meesho o parcel rok purchase khaimani ekta phano mane hamya rok to maya kho, hinkhe onek no chajakha. Iko nukkhwna norok. Tabuk kisa town o bo thangnani nangwi tongo, hinkhe omono kanwi thangsinai. Hinkhe norokno naithokjakha comment khai sadi, hinkhe nang, link nangkhai bo comment khaidi norokno ang link rwano. Hinkhe town o thangwi norok bai malai laisiwano. Kisa ready rok wngwi paigwna. Tabuk hinkhe town o thangwi tongo. Okhai yango. bazar phaising parking khai kwlangwi. Tabuk khe Porphla o thang tongo. O jaga ri piece nanani bagwi haimani. Hwnkhe tabuk nainai iko. Koto sornai kha. Bwdai ha. Maroon da? Blue, light blue da? Tongo, tang kwrwi tongsa. Bisingo rok nai yango. Dada, emon colour na? Hingkai tabuk hingkai iko Porphla o sokpainai, manwi rok nai tongmani koi ekta ang ri piece rok. Hingke yango iko tam tam nanai omo rok nabaikha blouse supnani bagwi, hingke ang yang koi ekta kurti rokni bagwi nai tongmani. Hingke norok bo short kurti rok, top rok nangwi tongkha hingke order di mano. Hingke iko blouse rok bo nangwi tongkha order di mano ta. Hingke iko yango lailin rok, blouse rok jotono nanani bagwi ready khaijak. Hingke ang khai yango colour rok milirwi nai tongma ta, hingke ani dol khoroksa sup rwnani samani bono ang colour wngkok confirm khainani bagwi phone khaina ang aphuru kok sai tongmani ta. Hingke iko ang omorok nanai jotono hinwi lailin rok, blouse ni ri rok jotono rarwi tonmani, hingke amoni pore hingke iko yang boni to tak dogan duita ya diba, hingke yang waisa yang waisa khe iko rang rwnani hisab khaibai abo bai uncle no rang rwna thangkha ta. Hingke norok bo nangwi tongkha hingke paiphai mano ari hano. Hingke amoni pore khe blouse piece rok paibaima pore hingke iko ang town o kisa guriwi thangsiwano hinwi nai. Guri naimani, town bo phaiya balokha hinwi nai. Hingke omo hingka khe half pant rok, iko white colour hai. Ang nale naithokjak do, amo se amswk khe patla patla. Mane ekdom pura patla patla sijak tongo ta transparent. Hingke na to naliya ang, but haiphano ang manwi rok nai ta amtwi khe. Hingke nai naikha. O dol amo simi no kaisa mokol catch wngo tei kaisa phano naithok kwrwi iko norok nukho na ah jaga. Hingke haiphano ang amo to naliya. Hingke amoni pore hingke naiya koi nogo iko phirok lai tonglaikha. Blouse piece paina bagwi simi se ma phaimani somoi kwrwini bagwi town rok guri se ma phailiya hingke tabuk phirok tongkha. Tabuk hingka hingke tini hingke Mother's Day, tini hingka hingke tini 11 tarik da mo? 11 tarik May, hingke tini hingke Mother's Day, hingke phungo hingka hingke pura kisa phano somoi manliya tini ang phung ai kheno 8ta o no duty thangkha, hingke duty ni hai bo tukui musui mai chaui srapsa thuka, hingke tabuk se sarigo ang bwchaui nai tabuk hingke ma to dogano thangjak, hingke bini bagwi to every year o no to bono thang last year rogo bo cake cut khai rwkha Mother's Day o, hingke ba tini bo bini bagwi chikonsa cake cut khai rwna hinwi nai nahanani bagwi tabuk thana nai tongo ready wngjak, hingke jotono no wish khaio Mother's Day ni, chini ani buma tamo hindi jotoni buma jotono no wish khaio Mother's Day ni, Happy Mother's Day, hingke tabuk thana nai tongo thangwi cake rok paigrana. So guys, hingke tabuk nogo phaikha hingke ba cake kari laigana, bo to sai si maya kukun phano, hingke tabuk fridge o cake tonjak, cake kari gana. Ba. Cute wngkha khe. Ke tabuk twlang laigrana. Romdi. Chalo, aa jao. Nini birthday aro tini. Chang hansa rana pho. Kok mwkhang de. Happy Mother's Day. Londi kotorma, londi kotorma, londi kotorma. Nwng swkang chadi. Tini Mother's Day ni ani bwsarok. Ano surprise khaimani. Jerok se nang tongbai kha. Thok sukha. Ang saimaya tini Mother's Day hinwi, ang to taksi dokanni phaio. Kaba dokanni phaima se cake se swkang nukphurao. Kaham kaham. Thaichukni mikhumu. Hwnkhe mo tama ang muya bai ang bo song tongo, hakwtwi muya bai. Hwnkhe mikhumu to khichon ya kho, muya munui tongo ta. Iko mikhumu no kaham ma khe sui nakha, dui tin bar. Last o sunai. Tamo khe sukinai. Tanglai bosongni mikhumu haplok ma se. Mikhumu haplok de omo. Thaichuk mikhumu chwng nana kha. Ang mikhumu haplok ma se, mikhumu kok se. Mikhumu haplok rok bai khe mano. Lama rogo nwng hai. Lama rogo manai. Oi, bai, bai, oi, khol lai na. Ko. Bai kha. Tei ko awang rok hului tongo. Awang rok bai tohan baja chana hwnwi. Tok bahan baja khai tongmani jora kisa. Kisa kwchak kwchak khai. Piyaj rok tei ha mui karinai. Tei yang hwnkhe iko ani muya rok sojak. Iko motom motom tongkha. Rok kono tongna somoi kwrwi ani. Swkma nogo mikhumu bai muya hakwtwi.